أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Haray musiɓɓe julɓe, hannde kadi en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en weltanike neene e baaba, en du'anike kadi karmokooɓe meɗen ɓen e wonɓe wallitagol e meɗen fii diina Islaam. Haray hannde kadi hiɗen ari ɗoo fii yewtugol ko yowondiri e fii Islaam, ko yowondiri e fii diina Islaam. Haray hannde yewtere meɗen nden ko yowondiri e ko fii Arba'iniyatil Imaamil Huseyn alayhi salam. Haray ko honɗum woni Arba'iniyatil Imaamil Huseyn? E ko fii honɗum ngo tawta hara ndee ɗoo huunde, aw ndee ɗoo ñalaande hino hittinaa fii muuɗum, hino konsidiraa moƴƴa, hino mawninaa kadi? Haray toɓɓere meɗen araniire nden ko yewtugol ko honɗum woni Arba'iniyatil Imaamil Huseyn. Ko woni Arba'iniyatil Imaamil Huseyn? Ɗum ko holli wondema ko ñande 40 sabbordu paran, ko ɗum woni Arba'iniyatil Imaamil Huseyn. Yani gilande ma Imaamil Huseyni shahindina ñande 10 jombente haa ñande 20 sabbordu paran, ɗen balɗe ɗon woni Arba'iniyatil Imaamil Huseyn, balɗe 40 gilande ma feƴƴi sahindineede Imaamil Huseyn. Jooni non ɗen balɗe 40 ɗon, ko honno ɗen ɗon balɗe 40 woniri, ko honno ɗen ɗon wona e wurnitireede? Ɗen balɗe ɗon, ɓay wonii Imaamil Huseyni alayhi salam o shahindinaama, ɓay wonii Imaamil Huseyni shahindinaama ñande 10 jombente, ñande 11 jombente, ɓeynguure Nelaaɗo nden, ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓen, taaniraaɓe Nelaaɗo ɓen, ittaa ɗon, ɓe naɓiraa Karbala, ɓe ittaa Karbala, ɓe naɓiraa Sham, ɓe rewnaa taw Turkiya, ɓe ari Lubnaan, ɓe arti Sham. Ɗum ɗon fow hari hiɓe jolkaa jolokkooji, hiɓe haɓɓaa ɓoggi, a innay mo wa si tawi hara ko dammi wonaa e soggeede e nder wuro. Imaamil Huseyn ko arba'iniya makko on nii, ko ɗum waɗi si hewtuɗen ɗoo hannde kadi, si arɗen ɗoo hannde kadi fii ɓanngingol ko honɗum woni huunde e ñalaande Arba'iniyatil Imaamil Huseyn. Ɓay wonii ɓe ƴettaama ɗon, ɓe addaama Sham, ɗulle ko leydi Suuriya. Onsay wonii ɗon haa wonii ñande ɗee balɗe ɗoo. Onsay lanɗo on ɗon, lanɗo bonɗo on, lanɗo geddo on, ɗulle ko Yaziid fewndo. Onsay o ndaari, o tawi si tawi wonii o accii ɓee ɗoo ɗoo, ɓen ɗon ɓe créanay mo ɗon problème, ɓe créanay mo non problème jano fii laamu makko ngun, tawi himo hulani laamu makko ngun. Tawi non ko maa jooni o waɗa feere, o ɗaɓɓa idée ko honno wa o gerdata e fii ndee ɓeynguure Nelaaɗo ɗoo. Ɗum ko alyatimaaɓe tun e ɓe moodi muuɗum feƴƴini woni e ɓee ɗoo. Onsay Yaziid alayhi la'ana, on mo kuddi Alla woni e muuɗum, o wowli honɗum? O inni wondema ko golloowo makko on yo ƴettu ɓee ɗoo, natta ɓe ka leydi soro maɓɓe. Ɓay o ndaari, o tawi si o accii ɓe ɗon, si o wontidii e maɓɓe ɗon tun, Shaami ɗon, ɗum ko Suuriya, ɓe créanay mo ton problème. Ɗum ɗon woni haa sabu tigi tigi on ko maa jooni o ƴetta ɓe, o itta ɓe ɗon, o natta ɓe ka leydi soro maɓɓe, o itta ɓe ɗon, o natta ɓe ka leydi Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Onsay non, Imaamu Zeynul Abidin e Seyda Zeynab ɓe haldi wondema jooni ko maa jooni hewtii jooni ko ɓe nattetee, hewtii jooni ko ɓe hootta ka leydi soro maɓɓe. Onsay wonɗo ɓe hollude laawol ngol ko rewretee ɗon fii hootugol ngol, ɓe ari haa e nokkuure, nden nokkuure ɗon no innee Ɗate Kele. Nden ɗon nokkuure tawi ko ko Ɗate Kele non. Ɓe ari haa e nder nden nokkuure ɗon, ɓe dari. Onsay Seyda Zeynabu alayhi salam ɓe maaki, ko an yo Imaam Zeynul Abidin, yewtu oo wonɗo en hollude laawol ngol fii hootugol ka leydi soro meɗen, yo daro. Onsay Imaamu Zeynul Abidin ɓe maaki, ah, yaaye, ko honɗum waɗi? O inni la, yeeto mo yo daro. Yeeto mo yo rewnu en e laawol yahowol ngol Karbala. Hara o rewnaali en e laawol yahowol ngol Madina direct. Onsay non Imaamu Zeynul Abidin maaki, a, ella alaa, mi yewta mo. Onsay Imaamu Zeynul Abidin yewti wonɗo ɓe hollude laawol ngol, wondema ko ɓe rewnu ɓe laawol ngol yahowol ngol Karbala. Laawol ngol yahowol ngol ɗon ko leydi ko Imaamul Huseyni e ɓeynguure muuɗum e wondiiɓe muuɗum sahindinaa e rewɓe worɓe muuɗum ko sahindinaa. Onsay ɓe rewni ɓe ɗon, ɓay no woni haa ɓe hewti e nder nden nokkuure ɗon, e nder ndii leydi ɗon, ko ɓe sahindinanoo ɗon. Onsay Imaamul Zeynul Aabidiina maaki, ko an yo yaaye, ko ɗoo woni leydi ko baabe an, e miñiraaɓe an, e kotiraaɓe an, e musiɓɓe an woni ko sahindinaa. Onsay ɓe fop, rewɓe ɓen fow e paykoy koy fow, ɓe yalti, mo bee maɓɓe no yana e hoore qaburu wulla, ko qaburu koto an on nii. Goɗɗo goo no inna ko qaburu bappa an on nii. Goɗɗo goo no inna ko qaburu soro an on nii. Goɗɗo goo no inna ko qaburu kaawu an on nii. Goɗɗo goo no inna ko qaburu koto an on nii. Mo bee maɓɓe no wullude yana e hoore qaburu. Onsay tawi, onsay Seyda Zeynab alayhi salam, hiɓe ɗaɓɓidude qaburu kotiraawo maɓɓe on, wondiiɗo maɓɓe on, neene gooto maɓɓe on, haa Imaamul Zeynul Aabidiina faami wondema, a, ko qaburu baabe maɓɓe on, Seyda Zeynab woni ɗaɓɓidude, yaaye maɓɓe ko on qaburu woni ɗaɓɓidude. Onsay ɓe maaki wondema, ko an yo yaaye, mi anndii ko qaburu baaben an on wonɗaa e ɗaɓɓude, hino ɗoo qaburu baaben an on. Hino ɗoo qaburu ko baaben an on won ɗon. Onsay Seyda Zeynab inni, ee wallaahi, ko on qaburu ɗon mi woni ɗaɓɓitude. Onsay Seyda Zeynab ari yi'i qaburu on, ɓe maaki wondema ko an yo neene gooto an, ko an yo koto an. E ko nii woniri. Onsay ɓe wulli, ɓe mbojji, ɓe yani e hoore qaburu on, ɓe ɓanti, ɓe wulli, ɓe mbojji, ɓe yani e hoore qaburu on, ɓe yewti yewtereeji. Ɓe maaki wondema ko sifa nii mi wonirta ɗon, haa mi yaha mi hewtoya onsay soro an, mi anndinoya soro an ko nii wonirnoɗen, ko nii mi wonirnoo, ko nii woni ko alhaali on woniri fii mooɗon. Onsay ɓe wulli ɗon, mo bee maɓɓe hino wullude, holla annde, holla sunnu, holla maapunde ko heɓi kon Imaamul Huseyni alayhi salam. Donc, ko ɗum ɗoo innetee Arba'iniyatil Imaamil Huseyni, yaani ko gila ndema ñande 10 jombente haa ñande 20 sabbordu paran, ɗen balɗe ɗon, si en kontii ɗum ɗon, en kalkilii ɗum ɗon, en analysii ɗum ɗon, en taway ɗum ɗon ko balɗe 40 non. Parce que balɗe 10 feƴƴii ñande jombente on, jooni luttii ɗon balɗe 20 e nder ndun lewru jombente ɗon. Ɗen balɗe 20 ɗon, si hawtindiraama e balɗe 20 sabbordu paran, ɗum ɗon woni balɗe 40. Ko hakkunde ɗen balɗe 40 ɗon, ko ɗum ɗon innetee Arba'iniyatul Imaamil Huseyn. Ko ɗum ɗon innetee balɗe 40 fii haa fewndo ko Imaamil Huseyni sahindinaa, fewndo ko Imaamil Huseyni